книгаос вылэ дугдэме уг поты, малы ке шуод туннэ авторъёс ваньзы татын, соос рос-прос вералозы пуштроссэ книгазылэсь, кыӵе солэн, кыӵе со линиялэн тунсыко сэрегъёсыз, и соин ик мон со вылэ уг дугды. Мынам кӧня ке вераме потэ, кудзэ, оло, студентъёс но уг тодо, кызьыгес тани та ӝажы вылэ вуэ со книга, мар пыр ортче. Нырысь ик, тани та Оньдиенды Анненды ещё возьматэме потэ на, малы ке шуод, таос бордысен кутске милям книгамылэн нырысетӥ вамышъёсыз. Дышетӥсьёс, авторъёсмы куке гожто книга, соос котькуд ужзэс эскеро тани та пиналъёс вылын. Дышетӥсьлы сёто но кыӵе ке но ужез, со шуо: эскере ай, та пиналъёс, со текст та пиналъёслы капчи-а, яке секытэн-а сётӥськоз, соослы тунсыко-а, яке тунсыкотэк-а, тунсыко уз поты-а соослы со текст, шуомы. И котькуд ужмы таӵе пиналъёс вылын эксперимент луыса ортче. Соин ик мон туннэ туж шумпотыса таос шоры учкисько, милям азьланез вань шуыса, книгаосмыя дышетскисьёс вань шуыса, озьы ведь, Анни? Онди. Озьы шуэ. И туж шумпотӥсько, таослэсь бадӟым адямиос потозы, удмурт кылэз тодӥсь адямиос, валась адямиос. Озьы ик мынам туж-туж бадӟым туннэ шуэме потэ вань авторъёсмылы. Малы ке шуод, авторъёс литература линияя озьы луиз, институт кылдэмъя нырысь ик тодмо, шуом, дано методистъёсты утчано вал пӧртэм сэрегъёсысь. И туннэ та линиез но асьмелэн тодосчиосмы, соос университетын тросэз ужало, Любовь Петровна Фёдорова, Арекеева Светлана Тимофеевна, Шибанов Виктор Леонидович, Шкляев Александр Григорьевич, Вера Григорьевна Пантелеева и покчи классъёслэн тани Тимирзянова Елена Фёдоровна но Иванова Татьяна Сергеевна али азинто покчи классъёсъя дышетскон книгаосты. Но Вера Григорьевна туннэ ӧз вера, та книгаослэн авторъёссы соос гинэ ӧвӧл, та концепция вообще кылдытэмын вал азьвыл авторъёсын но. Отын, мон уг тодӥськы, та книгаоссы соослэн авторъёслэн сюремын ӧвӧл ни, или та просто уже кык авторъёслэн и всё, одӥг но пыр кылэмын ӧвӧл ни, да, Елена Фёдоровна? Но мон озьы шуысал, что всё же азьвыл авторъёсты тоже вунэтоно ӧвӧл, соослэн тунсыко текстъёссы, ужъёссы озьы ик пырылэмын али. И мон малпасько, оло, азьланяз со линиялэн совершенно мукет концепциез луоз, авторъёс малпаськозы. Малы ке шуод, милям институтамы али туж тунсыко ужасьмы вань, ми дорын тани ар ӵоже ужа ини Бусыгина Людмила Васильевна, со вань электрон учебникъёс бордын ужа али. И соин ик мон малпасько, со азинтоз милям литература линиез азьланяз, вот, лыдӟон книгая рос-прос басьтӥськоз шуыса туж оскон вань, и малпаськом, солэн ваньмыз пӧрмоз шуыса. Туж бадӟым тау шуэм потэ, ещё вераме потэ, та авторъёсмы милям госпремия басьтӥзы, госпремия лауреатъёс луо, и со понна но туж шумпотӥськомы, со туж бадӟым дан, малы ке шуод, со дано методистъёс, и, наверно, соос настолько сыӵе огъя ӵош быгато ужаны, и синмаськыса котьку но учкиськомы, и мынам просто сӥземе потэ соослы ваньзэ, ваньзэ умойзэ, азинлыко, тани госъя книгаос дасяськомы, соослэн ваньмыз мед пӧрмоз. Туж бадӟым тау шуэме потэ «Удмурт кенеш» огазеяськонмылы, малы ке шуод, котькыӵе сыӵе юанъёсын потӥськомы, даже тани на госпремию потыкумы, соосты одно ик милемыз поддержать карыны куриськомы. Туэ но али тани та нуналъёсы госпремия басьтӥзы Юлия Тихоновна но Боталова Надежда Прохоровна кылчиосмы, соос понна но туж шумпотӥськомы, соосты 3-тӥ числое глава доры ӧтизы ини, и соин ик малпасько, со тоже туж бадӟым дан. шуиськомы, радио но милемыз уг вунэты, телевидение но уг вунэты шуыса, собере газетчиосмы но, журналчиосмы но милям. Малы ке шуод, соос доры кылбурчилы но мынӥськомы, статьялы но мынӥськомы, кулэ луэ милемлы книгае кыӵе ке но пыртыны. Кизилиен туж матысь кусып возиськом, вордскем кылэн. И соин ик ваньдылы, ваньдылы туж бадӟым тау. Студентъёслы но тау шуэм потэ, малы ке шуод, соос ми доры лыкто но шуо, кӧня ке, вот курсовой уж гожъяськом учебникты котыр. Тукаева тани милям Елена куке но тоже ветлӥз вал, озьы ик учебникъёс котыр, по-моему, мар ке но со уж лэсьтӥз вал, Лена, озьы-а? Ой, Настя, уг кылы со. Вот, и соин ик соослы но туж бадӟым тау шуиськом, малы ке шуод, соослэн дышетӥсьёссы соосты анализировать карыны дышето, методика котыр тодон-валан сёто. Ваньдылы туж бадӟым тау. Нош рос-прос ужмы сярысь тодэмды потӥз ке, тужгес но студентъёслы вазиськисько, тӥ быгатӥськоды лыктыны ми доры и милемын кенешыны, учкыны милесьтым ужъёсмес. Собере туж кема, институт кылдэм дырысен матысь кусып возиськомы, соостэк милям ужъёсмы но уг пӧрмо, шуомы, азьланьто милесьтым ужъёсмес «Удмуртия» издательство. И соослы но туж бадӟым тау шуэммы потэ, малы ке шуод, действительно, вылзэ но чебер карыны, корректор, редактор ужа со бордын. И соин ик, в общем, ваньмы ӵош кариськыса, сыӵе чебер учебникъёс пӧрмытӥськомы. Ми огнамы гинэ сое но кызьы но ум быгатӥське. Но тужгес но авторъёслы тау шуэм потэ, малы ке шуод, соос мар быдӟа уж лэсьто, уй но нунал ужаса, мар творить каро, ӟуч сямен вераса, о ведь. Вот со ваньмыз пӧрмемын тӥни сыӵе дышетскон книгалы шуыса. Мар но ми ум кылӥське. Кыӵе но ми кылъёс ум кылӥське, чеберзэ но, уродзэ но, но ми всё равно одно ик шумпотӥськом со книгаос кун мед ӝажы вылын шуыса. Озьы, дыр, со луыны но кулэ. Критика ке ӧвӧл, учебниклэн азинтӥськон, шуом, сюресэз но ӧвӧл шуыса. Соин ик, но ӵемгес потэ вылэм умой кыл кылыны, тани лауреатъёс понна но шумпотыны, но ваньмыз со понна шумпотыны ум быгатӥське, и соин ик, вот асьмелы, наверно, удмуртъёслы тужгес но ог-огмес бурдъяны кулэ, и шумпотыны ог-огмы, то есть асьме понна кулэ, малы ке шуод, мон озьы шуысал, что книга гожтыны котькудӥзлы доверить карыны уг лу. Вот соос прямо утчамын фонарикен, со авторъёс. И соин ик шуысал мон, кин кызьы малпа, уг тодӥськы, но йыбырттыны, дыр, кулэ соослы туннэ, что соос туннэ вань, что соос туннэ татын пуко. И мед кема аръёс ӵоже соос гожъян быгатозы на шумпоттыны. Анатолий Леонтьев. «Нюлэсо шаере». Вордӥськем шаере узыё, бӧрыё, эмезё, пӧлэзё, нюлэсо шаере. Учкисько ке котыр, нош но нош адӟисько. Калыклы тон усьтыд, вань бурдэ кузьмасько. Я, мӧзмыт луэ кырӟанэд куддыръя, нош сигнал ке вуэ кырӟанэд куддыръя. Нюлэсо шаере узыё, бӧрыё, эмезё, пӧлэзё, вордӥськем шаере. Удмурт литература но школа кусыпъёс адӟытонамы ми возьматыны тыршимы асьме ёзэтамы утиськись книга, дышетскон книгаосты. Нырысетӥ люкетэз нимаське «Тунсыко дышетскон книгаос, тунсыко урокъёс». Мар борды саклык висъям потэ, кыӵе книгаосты, кылсярысь, тани Иван Степанович Михеев но Иван Васильевич Яковлев, соос дышетон удысын бадӟым, асьсэлэсь бадӟым пытьызэс кельтӥзы. Адӟытонын возьматэмын «Первая книга для чтения на вотском языке», Иван Степанович Михеевлэн дасям книга. 1908-тӥ арын потэмын «Вторая книга для чтения на вотском языке». Та книгалэн нырысетӥ люкетэз дасямын Казаньын учительской семинариын дышетскисьёсын, нош кыкетӥ люкетын гожтэмын дышетӥсен Иван Васильевич Яковлевен шуыса пусъемын таиз книгаын. 1924-тӥ, 25-тӥ аръёсы Кузебай Герд поттӥз вить дышетскон книгаос. Татысь адӟыны быгатӥськом «Шунытзор», 1924-тӥ арын потэмын, но выль сюрес книгаез, кызьы пусъе кылосбур тодосъёсъя кандидат Светлана Тимофеевна Аликеева, «Шуныт зор» книгаын пыремын улонлы сӥзем материалъёс, текстъёс. Нош кыкетӥ книгаын уже чеберлыко ужъёс тросгес пыремын, кудӥз тросэз гожтэмын аслэныз авторен. 30-тӥ аръёсы пусъемын, возьматэмын милям адӟытонамы тани авторъёссы Михаил Тимашевлэн, Корепановлэн, «Советский Дмитрий», Пономарёв, Михаил Лямин, озьы ик Клавдия Корепанова, Бутолинэн. 32-тӥ арын уже кутскиз сизьыметӥ классъем дышетсконэ пыжон. Татын тани пусъемын уже куатетӥ, сизьыметӥ классъёслы учебникъёс. Со Ляминэн но Бутолинэн, Андрей Бутолинэн дасямын учебникъёс. Собере дышетскон книгаос бордын ужазы Михаил Горбушин, Геннадий Ушаков, Аркадий Клабуков, Кузнецов Аркадий, Роза но Даниил Яшинъёс, Рудольф Березин, Валентина но Вениамин Ившинъёс но трос-трос мукетъёсыз. Кинэ вераса, кинэ, наверно, Вахрушева Александра, Пётр Яшин, Анастасия Семёнова, соин ик вераме потэ, кызьы шуиз Надежда Ивановна, соосыз но мед кылозы туннэ, мед чузъяськозы соослэн фамилиоссы. Туала учебникъёс бордын ужасьёслэсь фамилиоссэс пусйимы ини, но озьы ке но, ум ни дугдылэ дыр. Соос сярысь туннэ асьмеос трос вераськом на дыр. Соос туала учебникъёс чылкак туссыя но мукетэсь, чебересь, синэз мальдытӥсесь, пиналъёслы со туж тунсыко луоз шуыса малпаськом. Озьы ик тани кыкетӥ ёзэтэз адӟытонмылэн чеберлыко литература урокын. Татын возьматӥмы ми ужъёсты, статьяосты, кудаз эскериське учебникъёслэн аспӧртэмлыкъёссы. Надежда Ивановна Урайскиналэн, Вера Григорьевна Пантелеевалэн, Александр Григорьевич Шкляевлэн. Озьы ик мае туж пусъеме потэ, Светлана Тимофеевна Арекеевалэн, Любовь Петровна Фёдоровалэн ужъёссы, статьяоссы быдэсак куач-куач эскеремын удмурт литератураез школаын дышетонлэн историез. И соос люкемын этапъёсъя, и мон малпасько, со котькудӥзлы туж тунсыко луоз, озьы ик котькуд вакытэ потэм учебникъёслэн аспӧртэмлыксы, программаослэн аспӧртэмлыксы. Туж, мон малпасько, туж тунсыко статьяос. Озьы ик милям татын люкамын амал тодослыко юрттэтъёс, кудӥз дышетӥсьёслы тунсыко луозы. «Ӧтиськом удмурт литература уроке», со дасямын витетӥ, куатетӥ, сизьыметӥ, тямысэтӥ, укмысэтӥ классъёслы. Татын пыремын конспектъёс, сценариос, кудъёсыз тупало уже выль федерал кун дышетон стандартлы. Отын пыремын кызьы пӧртэм кабен. Огдышем сямен но, выль технологиосты кутыса но. Туала дышетскон книгаын озьы ик, тани книгаосын пыремын художникъёслэн ужъёссы. И кызьы соос, суредасьёс сярысь биографизы, соослэн улон туспуктэмзы, кызьы сое урокын кутоно дышетӥсьлы, туж трос юанъёслы валэктонъёс сётоз Ирина Фёдоровна Тимирзяновалэн ужез «Кыллэн но буёллэн дуннеязы». Озьы ик татын трос мукетъёс, дискъёс но, кудӥз нимаське «Мультимедийные разработки для образовательных учреждений» шуыса. Нош таиз люкетамы возьматэмын программаос. Программаос. И кызьы пусъеме потэ, таиз тани программа дасямын Кедра Митреен шуыса, мед чаклалоды кадь потэ. Тани 61-тӥ программа, 61-тӥ арын потэм программаын, кызьы гожтэ Любовь Петровна Фёдорова, уже пыртэмын ни Михаил Коноваловлэн, Григорий Медведевлэн фамилиоссы удмурт литературая программае. Нош тани 71-тӥ арын потэм программаын пыремын ини Кузебай Гердлэн но Ашальчи Окилэн нимъёссы. Тани та адӟытонамы, конечно, ми ваньзэ пыртыны ӧм быгатэ, валамон ини, со туж трос учебникъёс но, хрестоматиос ми татын ӧм возьматэлэ. Но малпаськом, дышетӥсьёслы но, кин вообще тунсыкъяське удмурт литератураен, адӟытонмы тунсыко луоз. Та лыдӟон книга линия, собере кудӥз выжы удмурт литературая, со дасямын чылк-чылк удмурт кылэз тодӥсь пиналъёслы. Но вань на эшшо милям вал азьло линим анай кыл, куке одӥг учебникын со кылъя люкетэз но вал, литературая но люкетэз, со учебник дасямын вал удмурт кылэз лябгес тодӥсь пиналъёслы, и литературной люкетэз но озьы чакласа лэсьтэмын вал. Отын куд-ог юанъёс ӟуч кылын вал, отын словарез вал, вот со линия татын тани возьматэмын ӧвӧл, но жаляса верано луэ, со линимы милям ӧз йылпумъяськы, тямыс классозь гинэ потӥз, укмысэтӥ класслы книга ӧвӧл потэм. Валамон, та стандартъёслэн куронъёссыя потэм учебник, стандартъёс кылизы но, учебникез воштоно луиз. Валамон, шонер веразы, ноку но учебник, лыдӟон книга кутске ке вал кыкетӥ классысен, луиз озьы, выль арозь ужало букварья, выль ар бере 18 урок удмурт кыл, Юлия Тихоновна Потеряковалэн мынэ, и параллельно мынэ лыдӟон книга утиськонъя. Вераны кулэ созэ но, азьвыл дыръёсы лыдӟон урокъёс, уроки чтения нимасько вал, озьы ведь? Уроки чтения бере нырысь интые потэ лыдӟиськон. Соин ик цельёссы но, мугъёссы но учебникъёслэн вал валаса лыдӟиськонлы дышетон. А вот 90-тӥ аръёслэн ӝыныязы уже сыӵе малпан кылдӥз. Лыдӟиськон литератураен герӟаськемын луыны кулэ, отын литература бере мынэ. И соин ик сыӵе валатон потӥз: литературной лыдӟиськон. Соин ик ӟуч учебникъёс но нимасько литературное чтение. Милям соос нимаськыны кулэ вал литературной лыдӟиськонъя книга. Но со туж кузь, и малпам, малпам, но и сое лыдӟон книга ик кельтӥм. И куке со валатон потӥз литературное образование, литературной лыдӟиськон, трос методистъёс, кудъёсыз покчи классъёсын выро, туж трос споръяськонъёс, концепциос кылдӥзы, кызьы лэсьтоно со учебникъёсты. И вот со концепциосты учкиськод ке, отын трос тодмо фамилиос, отын Джежелей, отын Гунериус, отын Романовская, Замковъя но мукет но мукет, пӧртэм концепциос кылдытэмын вал. И малы ке но вот одӥгез со концепция герӟаськемын вал интегрированный курсъёсын, кытын кылэз волятон, культура речи, кытын литература, кытын кыл одӥг азьын луизы. Мукетъёсыз шуизы, литератураез со пропедевтика луыны кулэ ӧвӧл, шоръёзо школалы дасян, литератураез кыкетӥ классысен кутскыса мур дышетоно шуизы. Вот со шугъяськонъёс вал. Но мыным потӥз, куке стандарт тани улонэ пыӵе, стандарт кылдӥз, со кыӵе ке но кылдытӥз рамка. И со туж ведь дышетонлэн результатъёсызлы куронъёс пуктӥз. Таӵе результатъёсын пиналэз поттоно покчи ёзо школаысь, озьы ведь. И соин ик кӧня ке ваньмызгес интыяськиз кадь, и со муген али тани вот потӥзы литературной лыдӟонъя но ӟуч учебникъёс, и удмуртэз но. И соин ик ми но Татьяна Сергеевнаен уже кенешыса, я шугъясько ведь нимзэ вераны. Надежда Ивановна Ураськина институтэз уг шуисько. Озьы капчигес. Йӧскалык дышетонъя институтысь ӧнерчиосын вераськыса, озьы ведь. Уже сыӵе малпанэ ми вуим, та куронъёсты быдэстон вылысь кылдӥз учебник. Учебник кылдӥз. И кыӵе ми азе ужпумъёс пуктӥзы. Нырысь ик, конечно, ужпумъёс со валаса лыдӟиськыны дышетон. Со мылокыдо валаса лыдӟиськон техникаез дышетон. Кыкетӥез ми ужпум пуктӥм: литература со кыл устолык, и ми сое произведениосъя пиналъёслы возьматыны кулэ. Со малпам, авторлэн малпам дунне, авторлэн кылдытэм дунне, и со произведениосын тодматскыса, юанъёс пыр, кыӵе ке ужъёс пыр пинал мед валалоз произведенилэн вань авторез, автор сое малпам, и текст пыр пинал соин кенешыны мед быгатоз. Конечно, ми валаськом, покчи классъёсын наивный реализм вань валатон, куке пинал произведениез улонын кадь вала, озьы ведь? Но озьы ке но, трос юанъёс пыр, та произведение пыр кыӵеен тон авторез адӟиськод, автор сярысь вераны тыршы шуыса пӧртэм юанъёс пыр, ми со литература со кыл устолык шуыса валатон кадь сётӥськом. Куинетӥез ужпуммы со пӧртэм произведениосты татчы пыртыса, ми пиналлы дуннеез усьтыны кулэ, ми кыӵе ке но дунлыкъёсты усьтыны кулэ, кусыпъёсты усьтыны кулэ. Со сяна ми возьматыны кулэ, литература кык пӧртэм луэ, со луэ чеберлыко художественной, со луэ научно-познавательной. И ми со произведениосты пыртыны кулэ, и пиналлы покчи классъёсын ик возьматыны кулэ, со пӧртэм литература но соин пӧртэм сямен ужано шуыса. Шоръёзо школаын со пиналъёслы капчи мед луоз ини. Ну и, конечно, деятельностный подход бере литература пыр ми возьматыны кулэ, а малы мон литератураез дышетӥсько, асме со пыр, аслэсьтым творческой быгатонъёсме ик азинтэ. Соин ик пӧртэм творческой ужъёс татчы пыртыны кулэ ваньзэ. Вот сыӵе ужпумъёсын кивалтӥськыса ми та лыдӟон книга учебникез лэсьтыны вырим. И тани тазьы учконо ке, кыкез таос календарно-тематической принципе лэсьтэмын, таиз одӥг люкетлэсь 18 урокенэ татчы пыриз, таосыз ваньмыз кык люкетэн. Татын календарно-тематической принцип, кызьы азьвыл но лэсьтӥсько вал, ми ведь татчы учкылӥм, кытын лэсьтӥм, озьы ведь. Календарно-тематической принцип самой со традиционной, самой со туж кулэ, дышетӥсьёс али но таосыз берлосэ учкыкумы туж жаль ӧвӧл шуизы. Календарно-тематической со куке арлэн вакытъёсызлы тупамын произведениос и пӧртэм темаосъя пиналъёслы матын, со нылпиос сярысь, пӧйшуръёс сярысь, шуом, о ведь, шаер сярысь, анай сярысь но мукет. Куинетӥ классын ми малпаны кутским. Кыштак дунне шоры но дыр учким, отчы но, татчы но учкылӥм, озьы лэсьтыны, радъяны произведениосты, пинал пумен дуннеез паськытгес мед усьтоз. Соин ик ми кутским, нырысетӥ ёзэтлы милям нимаське «Анай-атай вӧзын», собере нимаське «Эшъёсы пӧлын», «Школа улон», собере «Удмурт шаерен герӟаськем произведениос», собере «Бускельёсмы вӧзамы», Поволжьеысь, о ведь, кин котырамы уло, бигеръёс, башкиръёс, чувашъёс но, поръёс, шуом, поръёс ӧвӧл. И собере уже финн-угор дуннеен герӟаськем произведениос. Татчы ик дӥсьтыса но дӥсьтытэк ми пыртӥм внеклассной лыдӟонъя урокъёсмы ӧвӧл ни бере. Татчы ик ми пыртӥм нылпиослы потӥсь газет-журналэн тодматон, пӧртэм шудонъёс но отысь отчы пырем произведениос. Сое но ми татчы пыртӥм. Ньылетӥ классын тазьы малпаським. Туж жаль, шоръёзо школаын тросэз нылпи писательёсын, авторъёс, дышетскисьёс уг ни тодматско. Нылпи литература кыле покчи классъёсы. И соин ик Татьяна Сергеевнаен но мукет ӧнерчиосын кенешыса, Любовь Петровнаен кенешыса, кудӥз милям туж тау кариськом солы, со рецензент но вал, котьку юрттылӥз. Ми шуим, ӧжыт ке но, озьы шуыны ке но уг луы, ми радъялом татын произведениосмес озьы, нылпи литературалэн историез кадь со мед луоз. Соин ик нылпи литература статьяысен борды кутскыса, Верещагинысен кутскыса, туала авторъёсын йылпумъям, туала авторъёсын, и котькуд автор сярысь гожтыны тыршим ми, туж бадӟым тау писательёслы, Ульфат Шайхутдиновез адӟисько, Лия Яковлевнаез адӟисько, ми соослы вазиським и шуим: гожтэ асьтэ сярысь тунсыко. И соос ноку но пумитозы, соос милемлы гожтӥзы, ми отчы соосты пыртӥм. И соослэсь творчествозэс ми возьматыны тыршим пӧртэм жанр пыр, малы ке шуоно, соос пӧртэм жанрен ужало. Вот сыӵе котькудӥз сярысь ӧжыт котыр ласяньгес адскыны ми озьы лэсьтыны тыршим. Мар дыр уродэз ӧвӧл, уроез палагес та учебникын, нылпиослэсь книга обложкаоссэс пыртӥм. Пиналъёс пӧртэм книгаосты мед адӟозы шуыса. Туннэ улонын кулэ чебер, колӥ вераськыны быгатӥсь пиналъёс, ми выразительное чтениелы саклык висъям но речевой партитураез но пыртӥм, со знакъёсты но пыртӥм. Малы ке шуоно, урод верасько пиналъёс покчи классъёсын, Людмила Семёновна Кузнецовалэн пиналъёссэ вератэк. Шуген верасько, кылзы кылле, шуген артикуляция мынэ, солы нимысьтыз саклык висъям. Проектъёслы ужмы малпам, о ведь, быгатӥсьлэн сэрегаз творческой ужъёслы малпам. И, наверно, вот со ласянь деятельностной подходъя ужъёсмы татын. Соин ик умойзэ адӟозы, шугъяськонъёссэ шедьтозы. И вот йылпумъяса вераме потэ мынам, гажано эшъёс, таӵе валан вань. Котькыӵе ужез ке, пе, лэсьтӥськод, нырысь ик малпаны кулэ: мон кинлы ке тае уг лэсьтӥськы, а мар мыным аслым, личностной результат шуиськом, марлы мыным та уж сётӥз аслым. И куке мон солы валэктон шедьтӥ, мон мукетсэ но вераны быгато. И вот озьы мон малпай но, мон аслым татын туж трос усьтӥ. Номырзэ но валатэк, Надежда Ивановна фонарикез кызьы ке но мон вылэ усем. И мон сое соку туж шумпотыса та уж борды басьтӥськи, ньылетӥ классозь выдозям, мон туж валай, макем со секыт шуыса. Нырысь мон сое номырзэ но ӧй вала вал, лыктыса мон со борды басьтӥськи, классысь классэ мон валай, макем со секыт уж шуыса. И кыӵе бадӟым кыл кутоно, валай мон сое. Татьяна Сергеевналы со дыр капчигес вал. Кыкетӥез, мон аслым усьтӥ нылпи литератураез, Дэбес педучилищеын мон предмет кадь юнмисько но кадь вал, но татын мон сое эшшо но усьтӥ, нылпи литератураын сыӵе тунсыко нимъёсмы вань, и трос авторъёс пӧлысь Григорий Даниловез лично мон аслым усьтӥ. Татьяна Сергеевна уг тодӥськы, со троссэ, дыр, умойгес тодэ вал. Мон туннэ ке но паймисько, Анатолий Демьяновлэсь пыртӥм тани татчы, «Шыртыл» нимаське, Вениамин Ившин берыктэм. Ну, вот лыдӟе на сое, сыӵе со чебер эшъяськон сярысь, гонон омыр пыр произведение гожтэмын, о ведь, туж чебер. Мон туж жаляса верасько, туж ӧжыт лирической кылбуръёсмы, и тани кемалась ӧвӧл али гинэ улонысь кошкиз Иосиф Иванов, кудӥз одӥгез лирик вал нылпиос понна, озьы ведь, и лирической кылбуръёсмы туж ӧжыт. И туж шумпотыса мон усьтӥ финно-угор люкетэз дасяны оскемон вал бере, кыӵе тунсыко отын авторъёс кылдэмъя, кыӵе соослэн мукет но учконзы нылпи литература шоры шуыса. Вот трос, трос сыӵе тунсыко. Мон усьтӥ, мар со, издательство «Удмуртия». Соослы мон туж зол тау карисько, Татьяна Васильевна Воронова, Юрий Николаевич Лобановлы, кызьы соос йырез берыктыса, оказывается, тазьы учконо книга шоры, а мукет сямен ӧвӧл. Туж бадӟым тау со книгаез поттыны юрттӥзы шуыса. Татысь библиотекалы Галина Александровна пыр кӧня сумка нуллэмын, синзэ ватыса сётылӥз доры книгаосты, озьы ведь. И туж бадӟым тау, Валентина Григорьевна, Надежда Ивановна, тӥляд оскемдылы, тӥляд юрттэмдылы, экспериментальной площадкалы. Людмила Семёновна, малы ке шуоно, котькудзэ вазиськиськод, та тупалоз-а, уз-а шуыса, со пиналъёс вылын со йотчике. И уже улон возьматоз, мар та учебникъёс, но аслым со туж бадӟым юрттэт луэ. Та выступленилы дасяськыкум мынам тодам лыктӥз, куке пинал дыръям ужаны кутски. Соку мынам опытэ но ӧжыт на вал, пиналъёс тросгес лыдӟиськыны но быгато, но милемлы ӧз тырмылы книгаысь материал. Мон куддыръя шуге-леке вуылӥ соку. Нош али выль учебникъёсын ужакумы, учкиськомы, вылъёссы но туж чебер, пушказ но туж, пуш тросэз туж узыр. Мон сое али тыршо возьматыны вакчияк гинэ. Та учебникъёс Татьяна Сергеевна Ивановаен но Ирина Фёдоровна Тимирзяноваен дасямын таӵе принципъёс вылэ эмъяськыса. Нырысетӥез — жанровой но тематической. Классысь классэ жанръёс сярысь тодонзы нылпиослэн паськыта. Озьы ик пӧртэм темаосъя произведениосын тодматско. Кыкетӥез — художественно-эстетической, чеберлыко литературалэсь аспӧртэмлыксэ возьматон вылысь кыл устолыкен оградаез султэ суредан устолык. Пиналъёс литературной произведениосты темазыя, мылкыдзыя тупась удмурт художникъёслэн суредъёсынызы ӵошато. Соку ми вуыны быгатӥськом учебниклэн пумаз сётэм суредасьёслэн адӟытоназы. Куинетӥез — коммуникативной. Пиналъёс текст бордын ужан сяна, ӵошен группаын ужаны, ог-огзэс кылзыны но асьсэ малпанъёссэс эшъёссылы шараяны дышетско. Ньылетӥез — нравственно-мировоззренческой. Учебникысь произведениос нылпиослы инкуазез утён, шаердэ яратон но отын улӥсь калыкъёсты гажан, пӧртэм ӟеч сямъёсты пыӵатыны юртто. Учебникъёсын дасям материалъёс пӧртэм темаосъя ёзэтъёсы люкылэмын. Та темаос, мон малпамъя, туж матын луо покчи классъёсын дышетскись пиналъёслы. Котькуд ёзэтлэн кутсконаз пыртэмын дэмланъёс, валэктонъёс, маин тодматском, малы дышетском. Та уже нылпиосты настраивать каре, шуомы, мылкыдзэс ӝутка, кытчы, мар бордын ми ужаломы. Нош йылпумъясько соос эскерон но дунъялон быгатонлыкъёсмес но быгатӥсьлэн сэрегез люкетъёсын. Кыкетӥ классын котькуд ёзэтын вань на «Лыдӟы анай-атаен ӵош», «Лыдӟы та книгаосты» люкетъёсыз. Нош нырысетӥ классын «Лыдӟы ас поннад» но «Визь сыналом» люкетъёс будэтэмын на. Ваньмыз со луонлык сётэ пиналъёслэсь пӧртэм ласянь быгатонлыкъёссэс азинтыны. Авторъёс котыр ласянь эскерыса быръиллям текстъёсты пуштроссыя но, тематиказыя но, жанрзыя но. Татын сётэмын кылбуръёс, мадиськонъёс, исаськонъёс, лыдъяськонъёс, калык кырӟанъёс, веросъёс но пӧртэм. Соос уже классысь классэ потыса, паськытаса кошко. Текстъёс улонысь маке но выленыз тодмато, умоезлы дышето, котырысь инкуазьлэсь чеберзэ адӟыны юртто, сак но эскериськись луыны дышето. Саклык висъяме потэ на Вера Колесниковалэн текстъёсызлы но. Со профессиональной писатель ӧвӧл ке но, мон сямен, текстъёсызлэн бадӟым кужымзы пиналъёсты умой сямъёслы, ӝикыт луыны дышетонын. Пиналъёслы луонлык сётэмын та учебникъёсын ужакумы тани малы. Нырысетӥез — литературоведческой валатонъёсын тодматскыны, автор но лыдӟись валатонъёсын, лыдъяськонэн, исаськонэн, мадиськонэн, ӝог веранэн, чылк веранэн, визькылэн но лэчыт веранэн, выжыкылэн, веросэн, научно-познавательной, научно-популярной текстъёсын, темаен но идеяен, кылбурен, рифмаен, ритмен, простой но цитатной планъёсын, басняен но мукет. Кыкетӥез — Текстъя литературоведческой анализлэсь куд-ог люкетъёссэ лэсьтыны но лыдӟем произведение сярысь асьсэлэсь мылкыдзэс вераны. Чеберлыко произведениез кылыз ласянь эскерон, произведенилэн валтӥсь малпанэз сярысь валан, мар сярысь автор лыдӟисьлы вераны турттэ. Верослэн кутсконэз но пумыз, кылбурлэн тодметъёсыз, верослэсь но выжыкыллэсь тодметъёссэ шедьтон, научно-популярной но чеберлыко текстъёсты висъян, геройлы характеристика сётон понна кулэ кылъёсты но предложениосты шедьтыны дышетон, геройлэн тусбуез сярысь лыдӟон но сое сэрттон-пертчон, солэсь улонзэ возьматон, вераськон кылзэ чаклан но валан, геройлэн лэсьтэм ужъёсызлы дунъет сётон, произведениысь писательлэсь позицизэ валаны дышетон. Озьы ик геройлы пӧртэм ужъёслы ас мылкыддэ возьматон, произведение сярысь ас малпанъёстэ, мылкыдъёстэ веран, художественной текстъёсысь пумиськись ӵошатонъёсты но озьы ик олицетворениосты эскерон. Куинетӥез. Лыдӟем произведенилэсь пуштроссэ валаны дышетскиськомы. Текстъя дышетӥсьлэсь юанъёсызлы валэктон сётон, котькуд произведение бере мынэ. Лыдӟем текстъя нылпиосын асьсэ коже юанъёс дасян, текстлэсь пуштроссэ йыръянэзъя но суретъёсызъя валан, произведенилы мукет йыръян малпан но тупасьсэ быръён, произведенилэсь пуштроссэ усьтӥсь кылъёсты шедьтылон, произведенилэсь нимзэ пуштросэныз но валтӥсь малпанэныз герӟан, лыдӟем текстэз люкетъёслы люкылон но соослы йыръян малпан, озьы простой план кылдытыны дышетскиськом. Кылдытэм простой планъя текстлэсь пуштроссэ веран, текстысь кельшем люкетэзлы сурет лэсьтон, быръыса лыдӟон но мукет. Ньылетӥез. Вераськон кылзэс волятон но узырмытон бордын ужаны дышетскиськом. Пичигес произведениосты яке отысь кыӵе ке люкетъёссэ бӧрсьысь-бӧрси вераськом, текстысь кылъёсты кутыса произведениысь люкетъёсты кылын суредан, кыӵе ке темая, жанръя лыдӟем урокъёсты йылпумъяса творческой ужъёс быдэстон, тупась интонациез чакласа, кылбуръёсты учкытэк веран, яке волыт лыдӟон но веросъёсысь пичигес люкетъёссэ лыдӟон, рольёсъя лыдӟон, сётэм планъя яке сётэм темая верос пӧрмытон. Ну, татын вань ужъёссэ озьы ке но мынам пыртэмын ӧвӧл на, книгаын туж трос пӧртэм сётэмын. Озьы ик текстъёсты котыр ласянь эскерыса, туж пӧртэмесь юанъёс дасяллямын. Йыръянэзъя но юанъёс вань, жанрезъя но, мон со юанъёсты али лыдъяса уг улы ни, литературной амалъёсъя но, улонын кулэ луэмез чакласа но, пиналъёслэсь тунсыкъяськонъёссэс лыдэ басьтыса но, авторзэ чакласа. Озьы ик, кызьы шуи, котькуд произведение бере сётэмын пуштросэзъя юанъёс. Озьы ик туж тунсыкоесь, творческой быгатонлыкъёсыз азинтон понна ужъёс дасямын, таосэ мынам вераме потэ нимысьтыз. Выжыкылэз азинтэ яке сётэм кутсконэзъя малпа, мукет букваен герӟаськем та выллем учыр малпа но эшъёсыд азьын вераны дасяськы, лыдъяськон малпалэ, кылбур малпалэ, яратоно пудо-живот яке пӧйшур сярысь мадиськон малпалэ, таӵе нимын ик верос кылдытэ, «Кизили» журналэ заметка гожтыса келялэ, синквей гожтон, проект дасян, конкурсэ пыриськон, школае сюрестэ удмурт лыдӟонъя тетрадяд суреда, портфельысь арбериосты мылкыд каремедъя тетрадяд суреда, коньыгуби сярысь та выллем кылбур, мадиськон малпа но тетрадяд гожты яке компьютерен бича, сӥзьыл сярысь тужгес чебер предложенилы конкурсэ пыриськы, эшен секыт уж но капчи потэ визькылъя вакчияк верос малпалэ, кызьы йылпумъясалыд выжыкылэз, кызьы малпаськод, пудо-животъёслэн чын вешонзы куке но пумаз вуоз-а, кыӵе визь-кенеш тон соослы сётысалыд, текстысь кельшем люкетэзлы сурет лэсьты, паймымон пӧйшурез малпанъёсысьтыд суреда, Тол Бабайлы кыӵе СМС гожтысалыд, тол сярысь кылбур гожтыса утча, мадиськон малпа, суредъёсъя вакчияк верос малпалэ, ужан тӥрлык нимъёсты кутыса кроссворд яке ребус малпалэ, яратоно ужды сярысь вакчияк верос гожтэ, тупаса улонлы сӥзем сурет лэсьтэ, тулыс сярысь верос гожтэ, вить куатьло бурдонниосын ребус лэсьтэ, кыӵе дэрем вурысалыд, суредаса возьматы, удмурт шаерысь шур нимъёсты кутыса кроссворд малпалэ, кыӵеен син азяды пуктӥськоды эшъяськон коркаез, суреда, буя яратоно буёлъёсыныд, ну и дальше проектъёс дасян. Тани со Ужъёс кӧня пумо сётэмын, со творческой ужъёс гинэ, нош мукет ужъёсты ваньзэ вераса уг быдты. Туж умоен лыдъясько кыл волятонлы ужъёс котькуд уроклэн кутсконаз сётэмын шуыса. Со понна быръемын пӧртэм жанрын пичиесь текстъёс, кылбуръёс, визькылъёс, мадиськонъёс, ӝог веранъёс, чылк веранъёс. Со милемлы, кин покчилыко школаын ужа, одно ик кулэ луэ, кык классын ужакы, одӥгез класс тросгес самостоятельной ужа, нош куке татын сётэмын ини дась кылэз волятыны ужаны материал, соос тодо ини, со бордысен кутсконо ужаны шуыса. «Кизили» журналэн но «Ӟечбур» газетэн герӟаськем ужъёсты туж кулэн лыдъясько. Тодматскыны луэ иллюстрациен но иллюстраторъёсын, соос пиналъёслы тоже тунсыко. Ваньмыз та юанъёс но ужъёс кулэ пусъёсын возьматыса, пӧртэм сямен быдэстыны сётэмын, яке оген, яке ӵошен, яке группаен ужаса. Та ласянь но авторъёс ужъёссэс пыр-поч эскериллям секытлыксыя но, быдӟалазыя но. Книга узыр котыр ласянь. Туж трос материал дасямын, дышетӥсь нылпиослэсь тодон-валанзэс но быгатонлыкъёссэс лыдэ басьтыса, ужъёсты быръыса кутыны быгатэ. Книгаосын сётэмын дэмланъёс но. Ну, татын дэмланъёс сётэмын конкурс ортчытон ласянь но, проект гожтон ласянь но, презентация дасян ласянь но. Татысь пиналъёс шӧдыны быгато на удмурт лыдӟонъя урокъёслэсь мукет предметъёсын герӟаськемзэс, кылсярысь, окружающий мир, история, изобразительное искусство, краеведение, озьы ик ӟуч лыдӟиськонъя урокъёсын. Озьы ик пиналъёс шӧдо котырысь улонын герӟаськемез, малы ке шуоно татын трос ужъёс но юанъёс сётэмын котырысь улонэн герӟаса. Учебнике суредъёс сяна пыртэмын на туспуктэмъёс но. Мон малпамъя, таос шоры пиналъёс мукет синмын учко. Тани кыкетӥ класслэн учебниказ кутсконаз пыртэмын гуртлэн туспуктэмез. Милям пиналъёсмы как сое адӟизы: «О, милям гуртмы, тани милям школамы, тани милям коркамы», — шуо. Но со милям гуртмы ӧй вал. Но тупа, соослэн мылкыдзы туж шулдыр луиз, соослэн гуртсы отчы пыртэмын. Озьы ик умоен лыдъясько на, кылбурчиослэн но суредасьёслэн нимъёссы быдэсак гожтэмын. Соку покчи классъёсын дышетскись пиналъёс солэн лыдӟыкуз дыго-мого вераса уг уло ни, лыдӟизы ӝот-ӝот и йыразы пыртыны, конечно, капчигес луоз соослы кельтыны. Учебниклэн пумаз кыллюкамъёс сётэмын, нылпиос валантэм кылъёсты асьсэос со кыллюкамъёс шедьтыло но выль валатонъёс басьтыны быгатэмзэс азинто. Ну, мынам потэ на вал эшшо тросгес отчы мед кылъёс пыртэмын шуыса, но книгаез ведь кыскыны дась уг луы. Ваньмыз та туж шумпотымон, уго сётэм ужъёс пыр пинал пичиен дышоз чеберлыкез валаны, умойзэ уродлэсь висъяны, шаерзэ яратыны, котыр улосэз эскерыны, таза улонэз валаны, эшъёссэ кылзыны, аслэсьтыз малпанъёссэ шараяны, ас кожаз дышетскыны, азинскоз солэн йырвизьмыз, саклыкез, малпаськон радлыкез. Книгае дасям ужъёс герӟаськемын пиналлэн личностной но, предметной но, метапредметной но быгатонлыкъёсыныз. Ваньмыз со ужъёс пиналлэсь коммуникативной компетенцизэ азинтыны юртто. Лыдӟем произведенилэсь пуштроссэ валаны, вераськон кылзэс волятыны но узырмытыны, валаса, шонер, чебер, мылокыдо лыдӟыны, тупась книга быръыны, чеберлыко но научно-познавательной литературалэсь пӧртэмлыкъёссэ валаны, литература пыр чеберлыкез валаны дышетскозы. Мон вераны быгатӥсько, лыдӟон книга, али выль потэм лыдӟон книгаосмы начальной школаын вордскем кылэз дышетонлэн федерал стандартэзлэн куронъёсызлы тупало шуыса. Нырысетӥ но кыкетӥ классъёсын ужаны дасям лыдӟон книга рукописьёслы мон дунъет гожъяй. Соку ик материалэз пыр-поч эскероно мыным луиз. И соку тани мон умсын но верай вал, Владимир Романовлэн «Ошмес но бурдоос» кылбур выжыкылэзъя, кылэз эскерыку, куинь пол но, ньыль пол но лыдӟи, мынам весь синкыле потылӥз, сыӵе чебер кылын со гожтэмын. Собере лыдӟемелы, та авторъёслы мынам тау кареме потэ, соос мынэсьтым куд-ог дэмланъёсме лыдэ басьтэмын, мон сое книгаысь адӟылӥ, туж шумпотӥ. Вот соин дася тани та книгаос мыным чыжы-выжыосы кадь пото, родняосы кадь. Туж бадӟым тау тӥледлы. Та электрон учебник уж бордын уж, со милемлы чылкак выль, тодмотэм, но туж тунсыко уж луиз. Туж трос шуг-секытъёсын пумиськоно луиськом нырысь ик. Нырысь ик со, наверно, выль компьютерной программаос кылдытон проблема со милям луэ. Только кылдытӥськом, тани программистмы Гриша Григорьев юрттоз мыным, возьматыны возьматоз. Только кылдыто гинэ программа, я программаос уг мыно, я программа, одӥгез программа мукетызлы уг тупа. Соос выль программа кылдыто, милемлы соосъя тупатсконо луэ. Киос но, кудъёс но кытӥ-отӥ юскисько кадь ини но, но сыӵе дыръя мон шуисько, зато ужмы волям. Шлифуется работа, шуо. Но выльысь но выльысь, каждый раз уж вылэ берыктӥськыку, конечно же, выль ужъёс кылдо, выль малпанъёс, выль идеяос лыкто, выль текстъёс шедьтӥськом. И вот соку, конечно, сюлэм пачылме ини шумпотонэн. И каждый раз шумпотыку сыӵе тодам лыкто Юрий Николаевич Лобановлэн кылъёсыз. А ужаны кутскыкым со мыным шуиз: нылпиослы книга лэсьтыны пуксикуд коть но капчи, шумпотон мылкыдын пукси, малы ке шуоно, пиналъёс пе сое туж шӧдо, шуиз. И мон туж оскисько, что пиналъёс шӧдозы милесьтым та мылокыдо ужаммес. И малпасько, дышетӥсьёслы но туж юрттэт луоз дыр та лэсьтэм ужмы. Ну, возьматом дыр, Гриша, кӧня ке но, кыӵе луонлыкъёс пыртыны быгатӥськом. Кызьы тани Людмила Степановна шуиз, учебник безразмерный ӧвӧл, соин электрон учебник сётэ возможность, луонлык выль материалъёсты пыртыны, йылтыны, бадӟыматыны. Ну, нырысьсэ ик тани ми первый класслы пыртӥськом биографиосэз. Ну, биография шуыны уз лу дыр сое, но тани Юлия Байсарова гожен возьматэмын, мукет тусын, лызэн яке вожен со луоз учебникъёсын. Отчы зӥбиськом но потэ презентациен страница. Воксё биографиез ик ӧвӧл, но туспуктэмъёсыныз нылпи тодматскыны быгатэ и книга вылъёсыныз. Уже тодманы быгатоз, кыӵе книга со поттӥз ни. Тани татын буквари страница сётэмын, капчиен соос сое тодмалозы дыр ини. Можно ещё мукет страницаосысь возьматод на ке. Та дышетӥсьлы но юрттэт луыны кулэ ог ласянь, мукет ласянь ужъёсмы азьланяз, нылпиослы электрон ужъёс тоже герӟаськемын луозы та страницаосын. Кылсярысь, таӵе ужъёс луозы. Туспуктэмъёсъя тодмано писателез, гожъясьчиез. Яке обложка выллэс кузъяно автореныз. Так. Трос пыртӥськом. Аудио сейчас ждо. Ага. Трос пыртӥськом аудиозаписьёс, малы ке шуоно, нырысетӥ классысен ик дышетӥськом пиналэз дышетскыны, шуиськом, да, ведь? Не только лыдӟиськыны, но и кылзӥськыны. Луоз-а? Луоз-а? Вера мон сьӧры. Жадем жильы жингыртэ, лудым куажы куажгетэ. Жадем жильы жингыртэ, лудым куажы куажгетэ. Жадем жильы жингыртэ, лудым куажы куажгетэ. Тани та луонлыкъёс, мон шуисько, вошто ноку жадисьтэм дышетӥсез. Гуртын-а соос могут выльысь берыктӥськыса учкыны, школаын урок мыныку-а ӵаляк берыктӥськыса эскерыны, тодэмзэс тодэ вайытыны асьсэлы. Так, а звёздочкаен пусъем кылъёс вылэ потыны быгатоды-а? Звёздочкаен пусъем кылъёс, соос али нимаз мыно, сейчас чуток люкам, ну, нимысьтыз ӧй вай. Ну. Текстысь соос, капчиен текстысь потыны быгато кыл люкаме, но текстъёсын вань на тазьы Зэк шрифтэн пусъем кылъёс звёздочкаен, тодмотэм выль кылъёс со, кытчы курсорен нуиськод гинэ но, потэ та кыллюкамысь значениез, потэ ни отчы сразу нимысьтыз бугыръяськытэк, нимысьтыз нокытчы потатэк, прямо текстысь мынӥськод но, сразу потэ значениез. Ну, ещё куд-ог ужъёссэ ке но быгатӥм ке. Так, сётэм кылысь одӥг буквазэ вошты но пӧрмыты выль кыл. Гожты сое вадьсаз. Тӧл, тол. Нылпи дышетске печатланы, малпаське. Но, конечно, та заданиос луозы на, наверно, анай-атайёсын гуртын, дышетӥсен урокъёс бере. Может, даже не обязательно урокын соосыз кутыны, со заданиосыз. Нош возьматыны мар со ке но. Аудиос, ой, видеос ӧвӧл дыр, о? Видеос, тани ссылка лэсьтыса, мультфильм, например, нырысетӥ классын ик отын «Курка ӵаж» но мукетъёс мультфильмез можно учкыны вылэм, но кызьы быгатомы. Авторские права. Авторские права, но отын ведь ссылка всегда милям луо. Ссылкатэк но кызьы но лэсьтэ, конечно. Или уз ке кылдытӥсьёсыз вылэ потыса ишкалтыны, но соиз, конечно, программистъёсмы кызьы луонлыксы луоз. Оскиськом, что луоз. Так, визькылъёс сӧриськиллям, пазиськиллям. Кузъя визькылъёслэсь люкетъёссэс. Тани упорядочивание шуиськом, интыосэз пинал воштон кулэ. Может быть, соос уг но тодо на, но тодозы. Та ужъёсты лэсьтӥзы ке, выль информация тодон амал. Таизэ мон ачим ӧй адӟы на, туж шумпотӥсько. Вот тани таӵе ик сюлэм шумпотэ. Да, да. И каждый раз уж но воля ке. А ещё нылпиос быгатӥзы на, немножко раз. Ваньмыз заполнен тут урок или кутсконаз гинэ? В смысле, ваньмыз? Ваньмыз, по-моему, кыкез ик вань ни, да? Задание. Да, кызьы ке программистъёсмы лыкто, озьы пырто. Ну, одӥг уроклы в среднем, шуом, куинь, кытын ке но вить но луэ, кытын ке но кык луэ заданиос. Ну, в среднем куинь задание сётыны тыршиськом. Ну, тани кылъёсты, одӥг кылэз мукет кылын воштыны, буквазэ воштыса. Со отын тросгес но ужъёс пыртэмын. Куать но, сизьым но отын луэ, потому что со секыт чик ӧвӧл, и пинал сое ӝогак лэсьтэ, но ужатэ ини вошт. Всё, да. Туннэ вераськемзэс кылзыса, но та учебник бордын ужаса, мон пумен валан кутскисько, маке луон воштӥське но, кызьы асьмеос выжиськомы информационный дауре шуыса. Сое валам понна, нырысь, наверно, ачиз автор азьпала вамыштыны кулэ. И куке мон кутски, уже мон верало вакчияк собере историзэ, куке мон ужаны кутски витетӥ класслы электрон книга бордын, мон даже аслым басьтӥ смартфон. Малы шуисько, потому что пиналъёс, шуо, студентъёсын ужаса, старший пичиосын пумиськыса, племянникъёсыным, соос шуо: «Тётя Люба, а у тебя есть там такая картина?» Мон шуисько: «Ӧвӧл». Соос шуо мыным, собере шуо, одӥгез, Алнашез шуэ: А собере тон кызьы малпаськод, сыӵе пиналъёслы книга гожтыны, кудӥз ке электрон луоз, мон шуисько, наверно, и вот туэ гужем мон басьтӥ смартфон. Потому что сотэк, да, сотэк, потому что мон валаны быгатӥсько, а кызьы пинал школаын, соос ведь али студентъёс лыкто, соос лыкто листокъёсты, занятие, соослэн ваньмыз телефоназы, умой-а со вал, уг тодӥськы, но соос туала арын озьы дышетско. Но ваньмыз кутскиз вот та вашкала книгаос бордысен, и та милям витетӥ, 11 классын дышетскон книга лэсьтон кутскиз ини кылем дауре, 1991-тӥ арын. Со алигес гинэ вал кадь мыным потэ, но дыр как раз сомында ортчемын ини. Малы сыӵе ми азе ужпум пуктэмын вал, малы ке шуоно, со вакытэ кутскиз вариативной учебник кылдытон. И ӟуч литература 90-тӥ аръёсы кылдытэмын вал куать линия. Куать линия. И вот собере уже ми озьыен, воштӥськизы дунлыкъёс, воштӥськиз литератураез дунъян, и учебникъёсын пуштроссы пумен удмурт литератураен но вуылыны кутскиз. И вот со ужрад уже радъямын вал туж тунсыко, туж тунсыко. Кинлэн сыӵе идеяез кылдӥз, наверно, ваньмызлэн. Кылдытэмын вал министерстволэн куремезъя, милем вазиськиллям проректор, соку вал Геннадий Афанасьевич проректор. А со мыным честно шуэ: «Любаш, уж вань, шуэ, кылдытыны кулэ выль учебникъёс литератураен. Валаськод, малызэ, пуштроссы вужмемын, куронъёс выль уже, кыӵе тодӥськод тон сое». И вот озьы милям кылдӥз сыӵе тунсыко коллектив. Мон али тау карисько, что сыӵе коллективын мыным ужан кылдӥз шуыса. Отын вал выльёсыз но, ми соку туж егитъёс вал, мыным потэ али. И со отын ужазы Фома Кузьмич Ермаков, Алексей Афанасьевич Ермолаев, Александр Григорьевич Шкляев со командаын вал, Татьяна Григорьевна Владыкина, Виктор Ильич Шибанов, Светлана Тимофеевна Рекеева но мон. Вроде вот сомында кузя ми кылдытэмын вал команда, учебник выль концепция кылдытыны и пуштроссэ выльдыны. Мынам али но син азям Алексей Афанасьевич Ермолаев шуэ: концепция можно гожтыны. Но давайте нырысь малпаськомы, а кыӵе пуштросэз, кыӵе произведениез пыртыны кулэ та учебниклы. И со шуэ: эшъёсы, давайте кылдытом нырысь корпус, кыӵе произведениос вань, мар ӟечез вань литератураын та дауръёс ӵоже кылдытэмын. И озьыен ми учкимы учебникъёсты, учкимы вань тунсыко авторъёсты, кинъёсыз вал. И со шуэ: автор луыны быгатэ не обязательно сыӵе маститый, шуэ, любимый кылсо сыӵе вал Алексей Афанасьевичлэн. Со шуэ: не обязательно автор луыны быгатэ маститый. Автор луыны кылын быгатэ история, куинь произведение гожтыса. Вот соку усьтӥ, кызьы ке шуиз али Ирина Фёдоровна, мон соку, со командаен ужакум, усьтӥ выль авторъёсты но, тросэз шоры выль сямен учки. Мыным соку вал тодмотэм вал Михаил Ильин, ми сое школаын ум дышетэлэ, вузын ми сое ум дышетэлэ. Соку выль сямен учким, кутским, учким Пашка Петров шоры, Катя Повесть шоры, Игнатий Гавриловлэн творчество шоры. И вот соку нырысь вамыш вал кылдытыны корпус, кыӵе произведениос пырыны кулэ школа учебникъёсы. Со кылдытэмын вал, вал споръяськонъёс, малы ке шуоно, котькудзы вань вал аслаз учконэз. Со уж вал вольыт ӧз мыны, но со туж тунсыко вал. Потому что ми выль сямен учкыны кутским куд-ог персонажъёс шоры но нимаз произведениос шоры. Вот со нырысетӥ этапез вал. Собере уже малпаськыны кутским, а кызьы радъяны со текстъёсты учебникын, кыӵе луыны кулэ учебниклэн структураез, но кыӵе луыны кулэ концепциез. И вот соку ми учкыса потӥмы та вань учебникъёсты, мар вал, шуом, удмурт литератураын историез, собере ми гожтӥмы Светлана Тимофеевнаен солы сярысь статья но. Собере учкимы ӟуч учебникъёсты, кыӵе принципъёсъя соос радъямын. Учкимы, кыӵе вал со туал, соку школаын ужан учебникъёсты. И, наверно, котькудӥзлэн адямилэн маиз ке но, котькуд учебник маиз ке но кыске. И ми быръимы инъет карыса, инъет Александр Иванович Кутузов, вань сыӵе методист, тодосчи, солэн нимаське вал учебникез, линиез «Мир и литература» шуыса. Вот ми со инъетэз басьтӥмы, солэн вал туж тунсыко обоснованиез научно-методической, малы именно сыӵе структураез солэн, кыӵе ужан амалъёс со кутэ. И, наверно, со вал выль вамыш, выль вамыш, но выль учкон литература шоры. Азьло шуизы ини, всё-таки старший учебникъёс, азьло учебникъёсын, бадӟым классъёсын но кутэм вал всё-таки тематический принцип вал валтӥсь малы ке но. И собере мынэ вал хронология, хронологический, тематический принципъёс. Ми сое ӧм палэнтэ, но ми инъет каримы уже литературной валатонъёсты. Азьло со вал, но со мынӥськом вал асьмеос от частного к общему. А ми каримы инъетсю, мед луоз литература валатонъёс. Соин ик книга структуразэ кылдытӥзы литературной валатонъёс. Со род, жанр но характер. Вот со вал витетӥысен сизьыметӥозь. Со вамыш капчи ӧй вал, капчи ӧй вал. Куке ми уже кылдытӥмы, малпаськимы, люкылӥм произведениосты, малпам, кыӵе луоз ужан принципъёсыз. Куке вал первое обсуждение, вал сыӵе дебатъёс министерствоын, мон сое ноку но уг вунэты, мон сое ноку но уг вунэты, малы ке шуоно, дышетӥсьёс со концепцимес 10-эз полысь тямысэз принять ӧз кары. Со вал 1997-тӥ арын. Вот со кема ми ужамы, туж кема вал со, пӧртэм мукетъёсъя со уж кема мынӥз. Вот дышетӥсьёс шуизы, кызьы озьы можно 10 урок ӵоже эскерыны кылбуръёсты яраттӥз. Пинал сое озьы уз ужа пинал, солы мӧзмыт луоз пинал ужаны. Но тыршим ми соосты валэктыны, собере, наверно, чылкак, наверно, ми пумитъяським, валэктӥм, но малпасько, со концепция солы юрттӥз, малы ке соку ми туж ужаськом вал умой дышетӥсьёслэн тодон-валанзы вуттӥм институтын, отын ми лекция лыдӟиськом вал, и вон со вань концепция, в принципе, котькуд занятиос ми солы валэктыны тыршим. Дышетӥсьёс камерын буйгазы, пумен со идеяез асьсэлы каризы, дышизы пумен, сразу капчи ӧй вал со. И вот со дырысен мынэ озьы. То есть инъетэз луиз уже литературной валатонъёс, и дышетӥсьёс, малпасько, али со уг паймы ни, как будто со озьы ик луыны кулэ. Наверно, тунсыкоез вань со, что татын пыризы выль ужан амалъёс. Вал быгатӥсьлэн сэрегез. Озьыен, шуом, пинал вала ӟечгес произведениез, куке со ачиз маке но гожтэмъяське, дунъяды дышетске, быгатӥсьлэн сэрегез, со, конечно, выль вал со вакытэ, выль вал, потому что со тоже басьтэмын идея Кутузовлэсь со, но со ми сое асьме сямен радъямы, пинал ачизгес урокын гожтэм кулэ произведение, малпан кыӵе ке но творческой уж, то есть со синмаське, кызьы шуизы ини, деятельный подход. Ми дышетскисез дышетскиськом дышетыны, и со ачиз уже урокын ужа. Дышетӥсь али уг сёты тодонлык, со дышетэ дышетскыны. Вот самая главная функция али дышетӥсьлэн. Собере со учебникъёс туж кема, ой, программа туж кема ӧз поты. Ужан кутским 91-тӥ арын, а программа печатламын вал 2001-тӥ арын. Вот 10 ар, 10 ар со программа кылиз. Вал пӧртэм, воштӥськизы министръёс но, воштӥськизы, куашказ издательской уж но со вакытэ, перестройка вакытэ, но 2001-тӥ арын потӥз со программа, и вот собере уж ми ужамы учебникъёс лэсьтон бордын. Мынам тау кароме потэ авторъёслы, потому что ми витетӥ но сизьыметӥ классын со одӥг концентр, соин ми туж, малпасько, кенешса, споръяськыса, тунсыко ужамы. Виктор Леонидович Шибановен, Светлана Тимофеевна Арекееваен, Геннадий Афанасьевич Ушаковен но Вениамин Николаевич Ившин. Вот со команда вал милям, кин, со вал сыӵе лаборатория, шуом, творческой лаборатория асьмелы но. Валан понна, кыӵегес юанъёс тунсыкоесь, кызьы соос кароно, кыӵе ужан амалъёсты кутоно. И вот со, малпасько, одӥгез тунсыко этап вал мынам улонам. Но собере ещё пусйыны кулэ на, наверно, соизэ, что собере куке со учебникъёс вуизы школае, дышетӥсьёс валазы солэсь умойлыксэ. Мон али но уг вунэты, вот куке потӥз витетӥ класслы учебник, вал куинь звонок. Первойзэ мынам вал, первойзэ но берпуметӥзэ вал дышетӥсьлэсь звонокъёс. Звонить каре Валентина Николаевна Кузнецова, Безбен шоры школаысь, шуэ: «Любовь Петровна, басьтӥ учебникез, дышетӥсько ни кык толэзь, сентябрь, октябрь, — шуэ, — сыӵе учебникъёсты, — шуэ, — выль сямен лэсьтэмын, и мон тэтчаса мынӥсько уроке школае». Вот со вал, звонить кариз сыӵе шумпотыса, что выль учебникъёс вуизы, мукет сяменгес соос лэсьтэмын. Собере вал Балезино школаысь Татьяна Витальевна Захарова. Вот солэн звонокез вал уже выль ар потынгес, потому что соос куке но, малы соос звонить каризы, соос до того громить каризы милемыз, что тӥ шонер ӧвӧл, озьы луыны кулэ ӧвӧл и так далее. Со вал главный, самый милям критиканъёсмы. Соос, видимо, шӧдӥзы ини, что в какой-то степени со шонер ик ӧй вал, и собере соос звонить, и Асамат школаысь Ольга Владимировна Рябина. Рябина, вот со вал шумпотон, что наконец-то дышетӥсьёс валазы милесьтым малпанъёсмес, и соос пыӵатыны кутскизы сое уроке. Котькуд книга со аслаз историез, котькуд книгаез кыӵе ке но шуг-секытъёс пыр потэмын, суредасен, шуом, да, вёрстка пумысен кыӵе ке но, кытын ке но милям материалмы трос кыле авторъёсын, кытын ке но ӧжыт. Туэ зэ секретмес ум вералэ ни, Ирина Фёдоровна, кыӵе вал туэ секретмы. В общем, но ужаку, Со бӧрдон калэ но вуиськом, шум но потӥськом, вёрстка, шуом, тупа ке, котькуд бам чебер пуксе ке, но али со ваньмыз вунэмын, со шуг-секытъёс. Соин ик туж шумпотоно соосты адӟыса. И мынам вань ӟеч кылъёсме вераме потэ авторъёсылы. Соос сыӵе соос умоесь, сыӵе соос визьмоесь, и вот таӵе визьмо адямиосын ужаса, бадӟымгес классъёсы потыса, эшшо но визьмо адямиос ми доры лыктозы. Соин ик мон шумпотӥсько, сыӵе адямиосын ми ужаськом шуыса, и милям тани девизмы, шуиз Людмила Васильевна Бусыгина, Лобанов Юрий Николаевич пе шуиз, ӟеч мылкыдын ужано учебникъёс бордын, но со милям тоже ӧвӧл. Со Надежда Прохоровна Боталовалэн девизэз, ми со девизэз асьмелы карим ини. И вот сыӵе девизэн ми тоже ужаськом, ӟеч мылкыдын лэсьтэм учебной пособиосмы, учебной пособиосмыя нылпиос сыӵе ик мылкыдын мед дышетскозы шуыса.